Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Luk kabamv 5, karian 27 khou rui 32. Mi tangv tei Jisu tat pat dat pwkhou kazanc Levi twna kawmei dikha kakhameipu, dikha laupui bam khou dungc bammei ta how lana, Athei lay o, twna Jisu rui kakhou sa the. Khoutei kamei thauna ramh guayna galouna Jisu thei lay tat kan the. Khoutei Levi rui kakai khou Jisu ta nowkawmei mung daihmei akhat raengclou the. Mi khoutei dikha kakhamei nunc meic mpeyna khatni meic baih baihmei mpeyna kamei lev dungchamh bam gei khwan the. Khoutei Pharisimei nunc khatni kaniw tuang riakdanv dinhmei nunc rui tanglumna, Nangniw tabui swna dikha kakhamei nunc khatni paapmei nunc lev tu chamv zang chamv bam tu cho? twna kaziap nunc khou sa the. Khoutei Jisu rui mundawna sa the, Pumgaymei nunc khang ravzawpou kage mak ge, nawmei nunc khang de. Ai guangmei thu ravchaptatmei nunc ta kaw khang hamh e, tiki paapmei nunc ta lunghlaic khang kaw khang de. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei achai kaina guay thiu, Jisu ruina paap ta karaeng e, tiki paapmei nunc ta nzian e. Aniu phuamling khou hei nthanmei nunc, ravchaptatmei nunc azuh bam e tiki paapmei rui gay rat e. Aniu phuamling khou hei paap naimei akhatni mphuammei tuang pusang kum tuang de. Kumna khwan sini ravzawpou gaymei ruina aniu leina nsuan baengmei kaguay tei hei zauclouna tigaylou e. Jisu Khrista hei aniu khang amuh daihmei, aniu khang ravzawpou kage naimei e. Kumbei zaeng khou rui nsuan baeng bi ganv khou aniu guay ruina kadaeng khou tat re, naw bi ganv khou kadaeng khou tat re, kamei rui kahilou padiu khang, kamei rui tigaylou padiu khang aniu rui tat re. Jisu daeng khou tat bi ganv khou aniu tabui tuang sw cho? Aniu nuan tei kalau pat re, ndauh pat re. Heikumna katuang nzianmei latzan bang khou tei guanglouna, kamei ruina kuaklouna aniu tei hei tigaylou e. Heikumbi zaeng khou rui aniu Khristian swmei kaguay hei Kalvari tuang pusang khou guang lana aniu khou swnuhmei ravpuat kaguay tei Khrista zay khou khiulou khang aniu ruina lungniamhna guang e. Thowkumhmei kadaeng khou guangmei guay thiu, guangmei guay tho, Khrista ruina tinthanlou e khatni tikuak tigaylou e. Sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina Levi twna kawmeipu ganv khat dikha kakhamei bam khou dungcna bammei ta how lana, Athei lay o, twna sa kan e. Dikha kakhamei nunc tei hei Jihudimei nunc guay ruina, Jewsmei nunc guay ruina zauczih e, tabui cho tiki Romanmei tuang taanv bangc khou bam tibi zaeng khou rui kaniw guay zauczih e. Romanmei tuang tana tana bam tibi zaeng khou ruina dikha kakha hianmei ganv khou nai, kaniw rana howtumei ganv nai ta timei thu kaniw guay zauczih e. Kumna khou sini Poubauhmei Jisu Khrista ruina meipu tei hei kaw e, kazanc baihmei khou Matthew twna ni sa e. Athei lay o, twna sa tibi ganv khou kamei hei dingthau lana ramh kaguay galou lana kamei Jisu thei lay tat kan the twna aniu chu the. Kumna kakai khou kaw guang lana nowkaw kimei mung kamei raeng the. Raeng daina raeng, raeng sin raeng lana meic mpeyna ta kaw guang lana karup karianmei kaguay ta kawna nap tu chamv khang kaw lana guang bammei ganv khou Pharisimei nunc khatni riakdanv dinhmei nunc guay ruina tanglum tamlayna, Mipu hei paapmei nunc ta nap tu chamv e, zang chamv e, twna kaniw guay ruina kaziap nunc khou sa bammei tei Jisu Khrista rui chu lana, Pumganmei nunc khang ravzawpou kage mak ge, nawmei nunc khang de, twna kamei rui sa kan e. Kumna kamei guangmei hei ravchaptatmei nunc ta kaw khang guang tu hamh e, tiki paapmei nunc lunghlaic kandiu khang kamei kaw e, twna salou e. Ziandiangmei guay thiu, aniu Poubauhmei Jisu Khrista hei champan gaymei e, nzianmei, khatni paapmei nunc ta nzianmei, rup gaymei twmei kiu Poubauhmei Jisu Khrista e. Lent kakum kaganv khou aniu tei hei kamei ruina kabai e, kadaeng khou rup swna bam kandiu khang, neihlana bam kandiu khang, zaeng gayna bam diu khang, akhatni aniu hei paapmei e, Khrista ta kahaw e, Khrista rui kahylouna tigayloumei ta kahaw e twmei tei aniu tarina bam kandiu khang, aniu lungning khou tiiloumei sw diu. Kakum kaganv gay kanmei, Ravguangc khou guang dat khang, Ravguangc khou khatni maansei khou guat swna lung khang, mei tuang zaeng radei lungc khou Lent kakum kaganv khou, kamei hei Kaipouc Ravguangc hei nzian thaymei, marup akhatna swmei, khatni kamei ravzauhpou gaymei e twmei tuang sei tuang gaychamv khou kamei rui dinclou e. Aniu khang ni kamei ruina kakhwan gaymei tei salou bam tan tan e, athei lay o, akhou guang o, nangniw chuzaenghmei laatow puni, zaeng thak bam laatow puni twna sa e. Aniu Khrista khwan chu dei, aniu Khrista thei laylay dei, aniu ruina Kaipouc Jisu Khrista rui saloumei lat tei nkingna bam dei twmei tei aniu rana matanna zauc khou, kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam padikna tiilou kandiu, khatni kathei lay chuina laymei Khristianmei akhat swna lung bammei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.